Malomso kavoleng nangchethe kereng. Chelo jui nang ha simlir apirthe. Kirmila nangkarjong ingthai dang nelo. Hello Bimloti checharche. Hemphu. Pini labangso milur ke kehi nangkok atheke kedamtang tarik 23 PGR VGR along methang adet methang alongle phelang pijok nangji pu pen inut ilitum apurial, Elvinus Phangcho alangliphan, inut police abang apran karmutdet ajok labangso aphan kachikonmoiji aphansi labangso milur nangkekeilo nelitum ladak apurial dak Rongsopi kehon atum lapen kedo atum sitame alangli karjong sining hem ringme kedun longji aphansi pini Diphu Rongsopi along labangso almon lo, alight lo, nelitum nangkekeilo. Lasi nelitum pu ingtunglo, pini nelitum a-ong lo, labangso pirthe along kedun nanglang apot ke pini nangtum longledetlo. Pilo pulo tangte lake pini nelitum a-CEM keklem kedam kechokche ajoksi pini alang kedam nangkoklo. Athe chethan dam pulo tangte hala PGR VGR along non kachesong bom aputhak an choche junje hunger strike, ni 15 kechok anta alangli ke cheklang namdedet lapen aning pangsam namdedet. Labangso ajok penta ako baye kethom apor ta alangli ke ako kitep akam si klem rong. Hala Lisong Rongphar atum aphan, aparty atum aphan ha Guwahati si pon rong lata dak Diphu van vesi. Kopi pulo Diphu van vedet ke, dak Diphu Civil lo, dak Medical College lo ke van ve labang pen ajoksi rat atum aning kethi kipung dokoklo. Amatsi emethang alongri adet jok nangji pen ajoksi chesong nangkoklo. Lapen ajoksi pini labangso kachesong along kedun pen ajoksi neli ong aphan abang ke apran armutdetlo laso police ke. Lasi komatsi ketoilo la? CEM tong ketoilo ma? Kanun tong ketoilo ma? Koto komatsi ketoi ma la katai chen nangji nelitum a-family pen ke. Ladak angirpi atum do, amehei atum do, lapen neli ka-o sapoklo, neli sarpi achikle pulo, non neli ong non kithi abang ke. Lasi pini ke nelitum seta ning honduk kachepaklanglo dak Diphu Rongsopi pen ke. Laso apotsi neli alangliphan apran karmutdet apot labangso amonit aphan justice long nangji. Justice kelong nangji ke labangso police majok le ap sitame, CRPF le ap tame, police le ap tame, lake life jail pinangji ke ap abang aphan, kapithi abang aphan. Abop non pu sorkar atum adai pipe lake. Pithi non pu sorkar atum pilongle lake. Sorkar government pu ta kapireng akam si keklem pini. Organization keseng ta kapireng aphan si kam keklem. Government ta kapireng akam si mene na keklem. Tangte kopi apotsi pini neli ong acham damjuilo laso pirthe pen kedun nanglangle. Lasi lake life jail pi nangji, justice longvek ke to purial atum ke. Dak Diphu Rongsopi pensi neli labangso asai kethe neli neli kithi pensi neli pachini kado aphan ta. Lapen ke hala ningke thulang thulang hala boss Bolton ta kopi akam lo hojai kepondet ke, kopi akam lo ha Nagaon kepondet ke. Dak Diphu to ke Medical College pi akam lo dak boss Bolton mat piberat ke. Kedamtang Oriwel Timung alangli kithi ahut sitame dak Diphu si kevan ke ante. Kopi apotsi Oriwel Timung aphan dak van mesen le? Nelitum a-ong Elvinus Phangcho aphan dak vanvedetlo, boss Bolton aphan ho. Lahelo itum ning keduk ke. Lasi pini itum adet mudir itum theklongle. Lapu-an kesung si tonglo. Lasi lason kesung si tong tetji aphan District Autonomous Council atum nangning chiroi non, nangdet chiroi non, nangsomar, nangso kerengji aphan, labangso alongle aphan chinghon non pusi neli kepachinilo. Pini pen anpar labangso hile ke-ap ington non, abop abop pu akam klem non. Ington melo nanglitum. Ake kapireng nangji akam si klem nangji ke, akeng si ap nangji ke. Kopi akam le ke abop ke ante. Abop nangji, apran nangji ke ante. Ari akeng si ap nangji ke, punishment si pi nangji ke, police abop ron tu ba. Police atum aphan ahile kipi ke, kapisep aphan lake, monit pe aphan lake, laso ahile pili. Jin kipi, kopi apotsi jin kipi. Lake amethang aphan kesep aphan si kipi. Monit aphan thek kithap lo laso jin ke. Order nangji DC pen. Court pen order bande si theklo. Section 47. আমিও জানে। এই ইয়াত এইটো Law order আমিও জানে ছেকশ্যন 47 কি লিখিছে। বন্দুক কিয় দিছে? আৰে মাৰিব কাৰণে দিয়া নাই এইটো। এইটো দিয়াটো অৰ্ডাৰ ল'ব লাগে। এইটো ক'ৰ পৰা অৰ্ডাৰ থাকিব লাগে? কেলে মাৰিছে? Laso alam lo neli ke, neli puji ke. Lasi, pini Karbi so-ang do Karbi atum seta, ning isi ingthin isi dose, itum adet, itum alongri cherai peme nangpo don atum. Lasi Karbi Anglong eplang, a constituency tin atum sitame, nanglitum, e press meet dunut, e ning isi kedoji aphan, chesong rapet lonang, itum adet isi longji aphan. PGR VGR sitame konone ari kete kedaptang, mati poka adim itum chesong lo rom ho long seta. Hala CM chichaklo, ne ave eviction vekpo pu aphong aphong le eviction sayo ne. Pini itum a Karbi atum chamdam velet lo. Bihari ne ave. Bihari an ke ave. Kopi apot Bihari ave ke. Karbi inut pote Bihari ta inut apnot te. Kanghon pahoman note pilo kanghon pahoman medet ke. Pi apotlo. Ko central atum government kanghon phlak dak ke. Kopi apotlo Autonomous Council atum CM kanghon phlak dak ke. Bihari an inghon munak ke. Karbi atum ke theng ke chok. Kopi poisa king petheng petpet det lo rap ne det lo kente. Ha Bihari un ap es Karbi an si ke-ap. Lahelo neli kejang ne nai ke neli lasi. Ilitum Karbi tangte Karbi. Dhorom chipu nangne, khei chipu nangnelo. Lapen ke, itum Honghari Christian chipu nangnelo. Itum party chipu nangnelo. Itum isimvet, iklengvet pen chesong ra, itum a Karbi Anglong chipejok nang la-an aklang me Anglong Karbi Anglong. Ilitum aphan ladak langroi langjeng itum aphan nangkepi. Kelang adim athai la-an nangke-ong. Ladak harlong ik-un-e. Ladak koila ik-un-e. Ladak sangti ik-un-e itum aphan arnam nangkethikpi. Lasi ilitum chinghon nang-ingchin ta do ladak. Lasi la-an tame lo neli la-an si nangchonpo, neli lamthe pu-an si ingtonkoklo, kardom. Oh, accha, neli pen karjuji, la ilitum akorte Minus ke PGR VGR kachesong pensi apran damjuilo apot, la kachesong kedam, apran kedamjui ajoine non nanglitum a family hoi pen pilo puji mane, apran ta damjuilo apot eviction klemvek nangji pusi puji ma mate, eviction nangne pusi puji? Eviction klemvek nangpo lake. Eviction keklemji aphan si non ta kachesonglo. Itum Karbi aso atum thibomlo pusi eviction ko-an ma PGR VGR kedo, haladak adim ke eviction thek nangpo. Lapen nangli nang-arjulo melo, non la PGR VGR amen pen la Kheroni along abang ke Karbi atum si lo han ok angton a business kadokave ta pachihor long nangpo. Haladak Bihari inut theklongledet nangpo. Lalo neli ahin pen kepachini ke. Ke, anchotlo. Chorolo. Kardom. Aphrangsi ke pini ladak nangkachetongdun, mate pini live nangkelangdun, video nangkelangdun akorte ingjir atum aphan tame kardom pejirlo, kachesong kardom pejirlo. Pini labangso condolence service along nangkachetongdun, jasemet Karbi Anglong Women Justice Forum pen ta do, lapen Auto Association Karbi Anglong, Diphu Auto Association pen ta do, pusi alanglitum aphan tame aphrangsi ke kardom pajirlo. Pini nelitum la, pini arni kangsam apor baji pho pen condolence service kebi mate kepado nangkok alamthe abang ke lahelo. Nelitum kedamtang arni tarik 25 la PGR VGR kachesong emethang Karbi longri longle phelang jok nangji pu labangso kachesong pen, tarik 23 arni neli ongsarlo, alangli neli chiklep, ingjir, chiklepo ke inutvet, alangli labangso pirthe pen dam nangkok la cham. Pi apot ma pulote la longle jok nangji pu khei kachinghon ajoine apran chipidetlo. Apotsi apran kedam lake jasemet ke, itum Karbi Anglong kachari atum ta asapo, pangkri mate adai do chalo, atheke alanglitum aphan apran endet akam abang ke klemkledet nangji apotlo, la akeng konane apen ba kopisi klem asonte nelitum arje anke chetheklongji apotlo. Sitame pini labangso pirthe pen avedetlo, arje ke pen nelitum chetheklongledetlo. Pusi nelitum ningduk ning-oi pen nelitum Diphu kedo arat, nelitum Diphu alanglitum aporiyar do-an chingrumsi non dak Diphu ahithi angbong nelitum milur kai si chom mate sining hemrek me kepale dunji aphansi nelitum dak chikimo angdeng klemponlo. Si pini labangso chikimo lake itum khei anokbe asonsi, alangli planglo, atheke pini longle phelang khei lo det jok nangji pu alangli pran kachipi lake isi thedung khei aphan, isi itum aphan thedung akam nangkeklem pilo. Lasi ili pini Karbi Anglong arat aphan mate kethe keding det kachari atum aphan kachiningri ke lahelo. Ilitum longri phelang mate itum longle phelang jok nangji, khei jok nangji pulote, pran chipidet lason ke klemkledet ra ilitum atheke Karbi akhei abang ke itum akhei jumhek akhei pinak apotsi ilitum apran chipipe pin pen keklem kepajok akam la government pen kopisi keklemji ma, lahai asai amo klemlo pusonte harassment mate khei kejok van akam klem pusonte ili pini public atum pakichi ba neli ongsar ta lason pini pophedet apotlo. Lasi kevangji arni sitame council pen keklemji ajakong do-an akam Sixth Schedule ajakong ateng pen council atum tame klemlo pulote ilitum methang adet alongri jok vanpo lapen ilitum ta kedo kethak mesenpo. Lasi pini ilitum apuri ardon rap lapen pini nangchetongdun Women Justice Forum do lapen puri ardon rap do, la kadokave pen ta nelitum chekimo angdeng dengponlo. Lasi non kachevoidet abang neli ongsarlo, Linus Phangcho, alangli hemtun, alangli somar do bangpi chepamo tekanglo, pini alangli pharman komatsi kelang puma. Apotsi nelitum ke kedukdet apuriar penak nelitum ke kelangji ajakong ave. Apotsi la nanglitum council pen labangso aphuthak nanglitum initiative enpon nangji lapen ardi enpon nangji. Atheke inut akai ke labangso apirthe ke itum chetheklonglelo. Lasi lason jongsi itum Karbi Anglong pen jongsi lason klempon chubomlang ba kethe keding atum klemponlang pulote itum Karbi akhei ke amuluk komhek apot virbompo. Lasi keme kechokji aphan nanglitum council pen ardi enpon ra ilitum kevangji arni abang itum hanti pen ining kangsamjin pen Karbi Anglong kedo thekji aphan alanglitum administration atum aphan lapen Karbi Anglong kachari atum aphan, jasemet KAAC atum aphan lapen CEM atum aphan choningrilo lapen la non karlitang Linus Phangcho ahem asor lapen apuriar atum aphan nanglitum langpon nangji atheke ilitum kedukdet arat, chongdatdet arat apotsi sungpikpik apotsi nanglitum mathapon nangji pusi nelitum la pini kachetong ladak condolence service along pen ajoksi nangtum aphan choningriponlo. Pu paido ningje bo. Oh. Pu ilitum along kachetongdun Women Justice Secretary alangli pen arjupon sinang, pini ladak ningoi ningduk ajaimek along nangkachetongdun, nangli ahin pen pisi ningjeponji ne? To pini ladak Diphu rongsopi ahithi along Linus Phangcho alangli khei apharman apran kedam nang along pini ladak alangli karjong sining hemreng me keledun thek pen ning kangsam pen alangli ladak kedodun longji, kedo kethak thekji aphan ilitum ladak alangli purial mate alangli ingjirpi, alangli methai, alangli ongsar, alangli chepho chero kedo-an atum alanglitum ladak chingumlo, alangliphan condolence, candle condolence padopilo, alangliphan kachikomo lake alangli sining hemreng me kaiketa kedodun longverji aphansi nelitum kadokave ladak chingrum. Pini labangso kachingrum nangkok kopi apot ma pulo tangte, Phelangpi along akachesong alangli Karbi akhei reng nangji, longri longpat jokvan nangji pu alangli kachesongdun pen ajok alangli pran dam nangkoklo. Alangli pran kedam lake pran dam pejoije ra. Non alangli pran kedam ason thakthaksi labangso a-PGR, VGR alongle abang puthot eviction kakuri vekji aphansi government ato, central government, state government lapen council atum aphan ta nelitum ahin pen choningrilo. Alanglitum jongsi labangso akam klemlo pulo tangte Linus Phangcho alangli pran dam nangnedetpo lapen alangli pran kedam pen ke phurkimo along alangli kaiketa rengverpo pusi nelitum ningthelo. Lapen pini ladak kachetong amuluk kedo-an atum aphan ning aklong pen chorolo lapen ning chingduklo. Alanglitum nelitum aphan ta kanghon pon pen, aman nangkipi pon pen labangso a-candle condolence along nangkepha apot alanglitum aphan ning aklong pen chorolo. Lapu-ansi neli lamthe ington ikoklo, kardom. Aphrangsi ke media akorte aphan atum aphan choro parpiklo, nelitum ladak nelitum kachepha ateng pen nangkepale apot lapen pini ladak nangkachetongdun itum kachinghon Karbi Anglong Women Justice Forum lapen dak Diphu Auto Association labangso nelitum alangtum pen chetongsi nelitum dak chingrumlo lapen dak kachingrum ke nelitum jasemet peningve kachingrum nangkok labangso candle condolence service kepado nangkok alamthe abang ke kedamtang niphai 23, niphai 23 nelitum la Phelangpi along kachesong PGR, VGR aphuthak kachesong, labangso kachesong ahut apran kedam atum kachinghon akorte kachitang karlitang Lenius Phangcho, alangli ke neli ongsar apok lo, nelitum, neli hem asor, neli chor achiklepo ke inutvet seta alangli acham damji. Si pini nelitum kachikimo nangkok abang ke lahelo, ning oi ning duk pensi nelitum dak Moriar Donrap Diphu kedo atum an kachetongsi nelitum chingrumsi la candle kekai angdeng kebi bilo, labangso candle kebi ke lahelo. Nelitum alangli karjongsi ning hem rengme kepale dunji aphansi nelitum chikimo ponlo. Lasi pini ladak kachikimo along neli jasemet kipu kangtung abang ke lahelo. Tum, alangli ke khei apharmansi apran kachipilo, kedamtang arni ta alangli ke kadokave kaprek kaprek akam, sai langno akam ta klemkle, atheke alangli ke inut arnam akam keklem amonit. Seta khei avi dokok apotsi, khei kachinghon dokok apotsi alangli aning ke-oi, ning keduk, ning kejangje pen ajoksi labangso kachesong ahon klam along nangledun roklo. Amatsi kopai kelangno alangliphan guli rokloksi achan damjuilo. Lasi pini alangli apharman, alangli ke inut khei anokbe pusi hok pon nangpo lapen alangliphan kaita kachikimo verji aphan nelitum a family pen alangliphan kechelang verji aphan nelitum akar-i ke akemang ke lahelo, alangliphan statue bonai pinangpo lapen alangli hemtun kepamo tekang asomar do, alanglitum aphan government pen lang nangji lapen central government pen ta alanglitum aphan lang pon nangji. Lasi pini jasemet nelitum a family pen kachiningri abang ke lahelo, ilitum Karbi akhei ke ahongkha mate amuluk ta komhek, a percentage ta komhek apotsi ilitum la kachesong aling kachepathi pulote labang ke itum akhei abang ke virdetpo. Lasi la kevirvedetji aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen Central Assam Government atum tame laso aphuthak kaprek abidi keme pen klemra, kejokvan akam keklem pen Karbi Anglong tame rengdok rengni pen dolo pulote ilitum ta jokvanpo. Lasi pini Lenius Phangcho le kachevoi chot kalilo, akaprek sitame chevoi thupo jongsi itum asai langno klem lapen itum akhei no akam klem pon bomba, itum rat akar-i akam jongsi itum klem ponpe pulote labang ke itum chokchedetpo apotsi nelitum family hoi pen lapen pini nangchetongdun dak Women Justice Forum lapen akaprek kaprek Moriar Donrap lapen Rongber Rongthak dak Diphu area kedo atum an pen ta nelitum chiningrilo. Kevangji arni la non kachesong la acham kedamjui mate kachevoidet apharman la kahai kachesong adokbe paman ponsi la non PGR VGR alongle sitame tharle vek nangpo lapen ketharle ni adim an tame la tharle vek nangpo pusi nelitum ahin pen sitame chiningri ponlo. Lapen kejutsi nangtum aphan kachiningri kangtung abang lahelo, non kepamo tekang asomar bangphli do lapen achor do, alangtum aphan government pen isonbak mesen sakori pinangpo lapen la kopine kereng yabar sai ta nangtum matha pon nangpo. Nelitum tangka maha le kethe kali, puvoiphit sita osomar atum ke kelang abang avelo. Nelitum kamatha te sungpiklo, atheke nelitum Moriar Donrap ta khi ave, dat ave saide, keduk kelak saide. Apotsi nanglitum la apran kedamjui apotsi nelitum tangka kar-i lapu kali sitame government aphan chiningrilo. La inut nut akai abang ke nelitum chetheklonglelo. Ahoklo, laso apotsi nanglitum aphan jasemet ardi pilo, nanglitum council kachari atum laso aphuthak jasemet ardi pipo pusi nelitum ahin pen chiningrilo. Kardom.